Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иалаҳкааз анҵамҭақәа аазыркьаҿны. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аӡазы акодекс ҿыц аус адырулеит. Уи атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа инашьҭуп анаҩс жәлар реизараҿы ахәаԥшразы. Аԥсны акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә филармониеи еиҿыркааит аҭынчра иазку аконцерт. Уахь ааԥхьара рыман Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсны иҟоу ахҵәацәа. Аччара амш аҽны акультура аусуратә платформа «Гәымаа» аҟны апоезиеи алафи аҩы амаҷареи рыхәылԥаз мҩаԥган. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны еихыршьаалеит хәажәкырамзазтәи рырратә ҵақәа рынагӡашьа. Уи азҵаара алацәажәара ашҟа ииасаанӡа, ахы иақәиҭны ақәԥаразы Санкт-Петербург имҩаԥысуаз аицлабраҿы актәи аҭыԥ згаз аруаҩ Инал Берзениа аҳаҭыртә шәҟәы ианашьан аминистр Владимир Ануа ихьӡала. Анаҩс ажәахәқәа рыла иқәгылеит атәылахьчара аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, архәҭақәа реиҳабацәа. Дара лацәажәеит мызкы аҩныҵҟа рырратә ҵақәа шынарыгӡоз атәы. Имҩаԥган арезервистцәа алархәны арота тактикатә ҽазыҟаҵарақәа аҩбатәи амотохысратә баталион аҿы. Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада Васили Луниов ҳазҭалаз амзазы аруаа рҿаԥхьа иқәиргылеит инагӡатәу адҵа ҿыцқәа. Улахь еиқәызҵо ажәабжь. Донецк аибашьраҿы аснариад иаахан дҭахеит Ахра Киркинаӡе. Иара далахәын Донбасс имҩаԥысуа операциа ҷыда. Кәтолтәи арԥыс Ахра Киркинаӡе дреиуоуп хатә гәаԥхарала Аԥснынтәи ицаз. Иахьазы Кәтолынтәи Донбасс операциа ҷыда иалахәуп хәҩык. Шьалуа-иԥа Киркинаӡе, Украина иҭахаз аҷкәын, ус ихы мҩаԥимгаргьы илшаӡомызт, избанзар, аибашьра ҳажәлар ашьаарҵәыра инҭагылаз аамҭа азыҳәан иан лаҳәшьаԥацәа ҩыџьа, ақьырҭаақәа Баҭали Беслани аԥсадгьыл рхы ақәырҵахьан. Убри анаҩсгьы исҳәар исҭаху, ҳара Кәтолаа Гальченко Иури Николаи-иԥа ҳәа Донецкынтәи еибашьра иааз Кәтол анышә даҳзамадоуп. Ахра иакәзар, хәҩуаак ахшара драбуп, иара ихыҵуан 36 шықәса. Ари трагедиа дуӡӡоуп, ҳәара аҭахума, аха ҳара ашьаарҵәыра ҳанҭагылаз, иҳадгылаз ажәлар, иҳалшо ахәыҷала ҳара ҳмилаҭ хыԥхьаӡарала ҳмаҷзаргьы, иҳахәҭоу ҟаҳҵап ҳәа абас агәаанагара шьҭыхны ицаз идреиуоуп Ахра Шьалуа-иԥа Киркинаӡе. Ихьуаз ачымазара уадаҩ иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаҩ. Аԥсны ауаажәларра рыбжьара журналистк иаҳасабала ирдыруаз Сезаи Папба. Иара дыруаӡәкын Аԥсны аибашьра иалагаанӡа анхыҵи-аахыҵи еимаздоз, атәым дгьыл аҿы инхоз аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ахынҳәра иазгәышьуаз. Сезаи Папба изныкымкәа Аԥсныҟа даахьан, араҟа аус иуан. 1999 шықәса рзы журналистк еиҭагаҩык иаҳасабала Стампыл апресс-конференциа мҩаԥигон. Уи далахәын Ҭырқәтәыла иаҭааз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Сезаи Папба иуацәеи иҭынхацәеи. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аӡазы акодекс ҿыц аус адырулеит. Анаҩсан ирышьҭуеит Аԥсны жәлар реизарахь, уаҟа ахәаԥшразы. Акодекс ҿыц рыдыркылар ауааԥсыра рхы ишадырхәало, аҳәынҭқарра лагалас иаиуа атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аԥсны иахьаҵанакуа иҟоуп 4000 бжаки инареиҳаны аӡиасқәеи, аӡҭыџьқәеи, аӡиас маҷқәеи, аӡиасгарҭа ҭыԥқәеи. Урҭ зегьы азакәан инақәыршәаны асовет аамҭазы иҭыжьыз аӡтәы кодекс ала ахархәара рымоуп. Уи аахижьҭеи маҷымкәа аамҭа цеит, зҽызыԥсахыз ҟалеит, убри азы иазыӡбан акодекс ҿыц аус адуланы апроект азырхиара. Ааигәа аминистрцәа реилазаараҿы аӡқәа ркодекс апроект ҿыц аиҭакрақәа алагаланы иаздырхиеит. Ишдыру еиԥш, иахьатәи амш Аԥсны аус ауеит 1974 шықәса рзы ирыдыркылаз асовет аӡытә кодекс. Ари азакәан иахьатәи аамҭа аҷыдарақәа иҟоу иазгәаҭаӡом, убри аҟынтәи аҭахра ҟалеит аиҭакрақәа алагалара. Иҩын иҿыцу аӡытә кодекс, ари иахьатәи иҳамоу азакәани аконституциеи иацныҟәоит, хымԥада, араҟа иарбоуп Аԥсны иҟоу аӡқәа рызегь аҳәынҭқарра ишатәу, аӡқәа аҭира, аԥсахра шыҟамло, Иара убасгьы уаҟа ирбоуп аӡқәа, Аԥсны иҟоу аӡқәа изҭаху ҩ-хкык ала аӡахархәара рзы ироурц алшоит. Актәи аформа уи аӡахархәара аиқәшаҳаҭра, ари аԥара зшәатәу ахархәароуп, аҩбатәи уи аӡахархәара азин аиоура. Ари аганахьала аӡы ахәшәара иаҭахӡам. Иара акодекс аҿы иарбоуп аӡы, нас, ахәашәара анаҭаху ианаҭахымгьы. Аекологиатә институт адиректор Роман Дбар иҳәеит, ари акодекс ишахәҭоу аус адуланы ианрыдыркыла уи кыр шаҵанакуа. Аԥсны даара ибеиоуп аӡқәа рыла, ауааԥсыра ироуеит алшара аҳәынҭқарреи дареи рыбжьара аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны рхатәы хархәарахь агара. Убри иаан амилаҭтә паркқәеи аҳәырԥсарақәеи рҿы иҟоу аӡҭачқәеи аӡхыҽҽақәеи уахь ирыҵаркуам. Аҳәырԥсарақәа, амилаҭтә паркқәа рԥҟара ишаҳәо еиԥш, убас инагӡахоит. Иаҳҳәап, аӡә днеины ихы иаирхәо, убарҭ, иаҳҳәап, Риҵа акәзаат, ҽакы акәзаат, аӡиасқәа ракәзаат, убарҭ атерриториақәа ихаҵанако, аӡәгьы днеины иара ишиҭаху еиԥш, иара аԥҟара ԥганы, ихы иаирхәо азин ыҟаӡам. Иахьа адунеи иахьынӡаҵанако, ари еиԥш агидрографиатә акаҭ змоу аҳәынҭқарқәа даара имаҷуп. Роман Дбар иҳәеит, ари акодекс ахықәкы хадақәа ишыруаку аӡиасқәа рыхьчара. Иаҳҳәап, аӡиасқәа рҟәарақәа аҭбаара, иду, ихәҷы аӡиас, убри ихьчатәу азонақәа, убригьы уа аҩнуҵҟа иарбоуп. Ус уҳәар ҟалоит, аӡтәы кодекс иҩысоит адгьыл кодекс. Адгьыл ауаҩы ихы иаирхәар ҟалоит, аха ихатәны имазар азин ыҟаӡам. Убасгьы аӡтәы кодекс иаҳәоит, аӡиасқәа, аӡиақәа ақәшаҳаҭра ибжьаҵаны ихы иаирхәар ҟалоит, аха ихатәны игар ҟалаӡом ҳәа иҳадаҳамкыларада ԥсыхәа ыҟаӡам. Избан акәзар, аамҭа ҿыц ҳҭагылоуп, убри аамҭа ҿыц иарбоуп убри еиԥш иҟоу азакәан ҿыц. Макьана ари акодекс аус адулара иаҿуп, иагу зегьы азгәаҭан Жәлар Реизарахь инашьҭхоит, уаҟа уи иахәаԥшхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мраҭашәаратәи атәылақәа имҩаԥырго асанкциатә политика инамаданы, Аԥсны иаднаԥхьало иалагеит жәларбжьаратәи аинвесторцәа. Еиҳаракгьы атуризми ақыҭанхамҩеи рхырхарҭақәа рыла. Аинвестициақәеи атуризми рганахьала ҳтәыла ахԥша ашьҭыхразы Урыстәыла иаԥҵахоит аицәажәаратә ҭыԥқәа Аԥсуа инвестициатә форум. Афорум мҩаԥыргалоит Урыстәыла арегионқәа рҟны. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны абизнес еилазаара ахаҭарнакцәа ирыдгалахоит Аԥсны иазку амультимедиатә информациа. Мшаԥымза 2 рзы Шәача Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраарала имҩаԥгахоит раԥхьатәи афорум. Уи рҽаладырхәуеит Аԥсни Урыстәылеи ахәҳахәҭра ааглыхратә палатақәа, Аԥсны аекономика аминистрра аинвестициатә маҵзура, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи анаплакыҩцәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аиҿцәажәарақәа мҩаԥнагоит Москвеи, Тулеи, Ростови, иара убас Санкт-Петербурги, егьырҭ Урыстәыла асубиектқәеи дареи. Иаԥҵахоит аусутә гәыԥқәа. Ииубилеи азгәеиҭоит ауаажәларра аполитикатә усзуҩы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ҩынтәны Леон иорден занашьоу Заур Қыб-иԥа Адлеиба. Заур Адлеиба ауаа иаҳа дырдыруеит Чёрный капитан ҳәа. Уи ихьӡ зҵазгьы ақырҭқәа роуп. Аибашьра анцоз ажәыларақәа рышьҭахь Чёрный капитан иоуп ҳақәызхыз ҳәа ҿырҭуан ицәшәаны. Зыԥсадгьыли зыжәлари ргәы ззыбылуа, еснагь ауаажәларра аполитикатә хҭысқәа ирыгәҭыласо. Даԥсыуа иашоуп ҳәа изырҳәоит. Иџьабаа ахә ҳаракны ишьаны, ииубилеи аламҭалаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианаишьеит. Анаҩстәи ҳанҵамҭа аиубилиар изкуп. Заур Адлеиба иԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ аура иазкуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аус иуан Мықәтәи ачаи фабрика аиҳабыс, анаҩс ачаи фабрикақәа реидҵаҿы. Иара убасгьы араион ахадара агроном хадас. Занааҭла Заур Қыб-иԥа дҵарауаҩ грономуп, уи анаҩсгьы Асовет Еидгыла ахаан далгахьан иреиҳау арратә ҵараиурҭа. Заур Адлеиба диит, дааӡеит Мықә ақыҭа, иахьагьы дынхоит уаҟа. Ҭаацәа роуп, фҩык ахшара драбуп. Ишдыру еиԥш, ақыҭаҿы аусқәа рацәоуп. Урҭ зегьы рыхьӡаразы ашацкыраз игылатәуп, иҳәоит аиубилиар. Аҵарақәа ангыло, уаргьы урыцгылароуп. Ула иабартә ианыҟало, угылароуп. И уаамҭагьы ула иабанаҵы, иулшо ҟауҵалароуп. Ус ауп ишыҟоу, уи, нас, ақыҭаҿы анхара згәы иҭоу, инхо, уи ауаҩ ила иабанаҵы адәахьы аус имоуп. Уи акәым, иара амшгьы изхаӡом. Аганкахьала уи агәабзиара азыҳәан ибзиоуп. Иара аусушьа здыруа, издыруа ҳәа зысҳәо уи ауп, уҽхәужәар, хымԥада аҽхәжәара мариоуп ақыҭаҿы. Избанзар, арахь ула иабоит, арахь зегь ҟасҵап ҳәа уалагар, аԥсыцәгьараҵәҟьа ҟауҵар, усҟан акраамҭа уазхаӡом, угәабзиара азхаӡом. Ашора аҭакарамҭа аҟны ауаҩы, нас, амра ацәгылара, амцхә ацәгылара рҽамыхьчакәан, агәабзиара акырӡа иаԥырхагоуп, хымԥада, убысҟан ауаҩы ихы иаирхәароуп абри ашьыжьтәи асааҭқәа, асааҭ 4 инаркны асааҭ 10-нӡа. Нас амра хәыҷык ианлеилак, уиаҟара ианаӷьым, асааҭ 5 инаркны, даже 11-нӡагьы аус уур ауаҩы илшоит. Убыс аус иулар, хымԥада, игәабзиарагьы уиаҟара иаԥырхагаӡам, иусқәагьы дахьӡоит. Заур Қыб-иԥа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп ҩынтә Леон иорден. Аибашьра ишалагаз иаҳаит ԥсшьара ҳәа ашьха дшыҟаз. Заур Адлеиба еибашьратә мҩа иалагеит Гәымсҭатәи афронт аҿы. Анаҩс октиабр мзазы диасит Мрагыларахьтәи афронт ашҟа. Асовет Еидгыла ар ркапитан ичын змаз Заур Қыб-иԥа иаразнак напхгаҩыс дарҭеит 600-ҩык рҟынӡа аԥсуа еибашьцәа еидызкылоз абаталион «Каскад». Ари абаталион аибашьцәа афронт имҩаԥнагоз ажәыларақәа жәпакы хьыӡла, ԥшала ирылахәын. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Заур Адлеиба акыр шықәса инеиԥынкылан аус иуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны. Иусура аанижьит аполковник ичын иманы. Гәымсҭатәи афронт аҟноуп раԥхьа вообще еибашьра сара сахьалагаз. Нас абас аԥхьа хәыҷык алагамҭа даара ауадаҩрақәа аан, хымԥада. Убра ҩынтә сырхәит, арахь хәыҷык ианышьақәгыла, арахьтәи афронт хәыҷык акәӡам, ианышьақәгыла, ари октиабр анҵәамҭа азыҳәан, нас усҟан Гаграгьы аҭарцәра ҟалахьан. Сергеи Платонович деиаргахьан арахь, афронт аҽарӷәӷәахьан аԥсуаа ҳганахьала. Усҟан наҟ Мрагыларатәи афронт ахь сиасит, избанзар, уахь иаҳа ашәарҭарақәа иаҳа ирацәан, амацәаз иҭакын. Уахь саниас, аҽныҵәҟьа «Каскад» ҳәа баталион командирс сҟарҵеит. Баталион дуун, 637-ҩык еибашьыҩцәа ыҟан абаталион аҟны. Уи аҵкьыс еиҳаз абаталион Аԥсны иҟаӡамызт. Анаҩс аамҭак азы аус иуан Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс, 2007 шықәса рзы далырхит Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутатс. Заур Адлеиба дахьыҟазаалакгьы зыжәлар ринтересқәа зегь раԥхьа изыргыло уаҩуп, политикуп. Усҟан исабжьыргеит, уаҳҭахуп аибашьраан, уџьабаақәа аҟан, егьин, уҳазцагьы рҳәан. Саргьы сақәшаҳаҭхеит, сцеит. Сара акызаҵәык, нас убри апарламент сҽалархәра, хымԥада, усҟан сара убыс исықәҿиеит убри аҩыза ауаа дуқәа, иаша азыҳәан, уи рызегь, убри 25-ҩык иалахәқәаз рызегьы аӡә дыцәгьоуп ҳәа акәӡам изысҳәоз, аха уажә егьырҭ аӡәгьы ргәы иалымсааит, урҭ рызегь бзиақәан, хымԥада, аха Вова Начач рыцҳа иҩызцәа, нас, ихьӡ зысҳәо, иара иԥсҭазаара далҵит, иқәра думкәан, егьимкәан, абриаҟара иџьабаақәа рацәаны иҟаз. Убри аҩыза ауаа дуқәа алахәын. Хымԥада, уи апарламент иснаҭаз сара ирацәоуп. Иҟоуп урҭ алҵшәақәа зегьы ашәҟәы иануп. Ира Агрба иҭлыжьуан усҟан, иара убри адагьы, убри ааԥхьарада, уи аҩыза ажурнал ацыжьра иақәымшәеит, амала иаҭахуп уи аҭоурых азыҳәан. Иҟаҳҵоз зегьы, иаауаз зегьы аҭоурых иазаанлыжьит, ус еиԥш ибзианы еиҿкаан. Ишдыру еиԥш, 70 шықәса аԥсуа хаҵа изықәра дуӡам Заур Қыб-иԥа аус иуеит агәаҭаратә палата аудиторс. Илшеит аҭаацәара бзиа аԥҵара. Фҩык ахшара рахьтә хәҩык иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭоуп. Аиубилиар еснагь игәалаҟазаара бзиоуп, длахҿыхуп. Ауаҩы гәыла дмажәыр, дзыхьӡаша рацәоуп, иҳәоит иара. Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив аиубилиар изеиӷьаршьоит ашықәс рацәеи агәабзиареи. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳадгылоит Урыстәыла. Иҟазааит наунагӡа ҭынчра. Абас хыс измаз Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы аконцерт мҩаԥысит. Асценаҿы иқәгылеит Кандид Ҭарба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ». Аҭынчра иазку аконцерт иахәаԥшит Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи ҳтәылахь иаагаз ахҵәацәа. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Аԥсны акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә филармониеи. Аконцерт аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Асценахь ицәырҵит ансамбль «Кавказ». Ус анакәха, азал аҿы итәоу ргәалаҟазаара шьҭызхша аномерқәа ираамҭоуп. Акәашаҩцәа иаадырԥшуа рҟазара ҳаракы ухнамхыр залшом. Аконцерт аартын аԥсуа ныҳәатә кәашарала, иара убас асценаҿ иқәԥраауа икәашоз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи инарыгӡеит ҳаиашьаратә жәларқәа рыкәашарақәагьы. Ари аконцерт Донбасс иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәалареи Урыстәыла имҩаԥнаго аоперациа ҷыда адгылара аҭареи раҳаҭыр азы еиҿкаан. Кандид Ҭарба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» Донбасс инхо аҭынч уааԥсыра адгылара рыҭара иазку аконцертқәа уажәадагьы мҩаԥнагахьеит. Убас 2014 шықәса рзы уаҟа аконцерт дырбан, 2017 шықәса рзы Донецки Лугански ансамбль 11 аконцерт мҩаԥнагеит. 14 шықәса рзы абрантәи агуманитартә ҳасабла андәықәырҵоз ансамбльгьы ацны иҟан. Убра аконцерт ҟаҵаны ауха арахь ҳақәымҵрада ԥсыхәа ыҟаӡамызт, ауха ҳақәҵит. Убри аамышьҭахь 17 шықәса рзы ансамбль сыманы Донецки Лугански агастроль ҳасабла абас ҳаицәажәаны сцеит. 11 концерт Донецки Лугански ҳакәшаны анеирҭақәа хьшәарҭамызт. Ахысыбжьқәа ҳаҳауан, агәыл, аснариадқәа ахьыԥжәоз ҳаҳауан, аха уи харан. Иахьа ара ҳанеибаба сразҵааит, абри аҩыза ашықәсаан абас ҳаҟан. Хынтә-хынтә иҳахәаԥшқәазгьы ҳаҟоуп ҳәа сазҳәақәаз ыҟоуп. Аҭынчра иазку аконцерт иахәаԥшит Донецки Лугански жәлар республикақәа рҟынтәи Аԥсныҟа иаагаз ахҵәацәа, ҳтәыла асасцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра. Дара аԥхарра зҵоу, иблахкыгоу аномерқәа дырбан. Ахҵәацәа ирызкыз аусмҩаԥгатә еицеиҿыркааит Аԥсны акультура аминистрреи аҳәынҭқарратә филармониеи. Раԥхьаӡа зыхьсасыз Лиова ҳәа Кәыҵниа МЧС аиҳабы иоуп. Абри аниасҳәа, аа, ухаҵкы сцааит, иҳәеит, еиӷьу ус ыҟоума, иахьаауҳәа ҳудгылоуп. Нас абри афилармониа адиректор Руслан Ҳаџьымиа иахьсасит. Уара абас, абас еиԥш ҳзымҩаԥгома, иҟаҳҵома ҳәа. Арагьы ари афилармониаҿ уқәгылозар, ахә ушәароуп, аԥса ушәароуп, ус уааины уқәгылан иауӡоуп. Ахәшәа, аԥса, аконцерт амалаҳәа мҩаԥааго, ҳаргьы ашәарахә маҷк иаҳцәыуадаҩхеит, абас ҳасасцәа пату рықәаҳҵап, абас ауп, ибзиоуп, нас, иҳәеит, концерт ҟаҳҵоит, аха ари ҭыхтәуп, ари иарбатәуп, ари ишԥаҟаҳҵо, ателевидениахь ианраҳҳәа, иҟоу анеилылкаа аиҳабы, ҳәарада, ари аҩыза аус аҿы ҳашԥамнеиуа ҳәа, иахьа абра иааны ҳҭырхит, абас еиԥш ала ҳаиқәдыршәеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа анраҳҳәоит. Абас ала, сааҭк иацны имҩаԥысуаз аконцерт уи иаҭааз ргәалаҟазаара шьҭнахит, аемоциа ҿыцқәа рнаҭеит. Там даже всплакнула, было очень эмоционально и энергично. Я прям прочувствовала эту энергетику, мужскую, женскую, всё, хватит, а то я щас прям расплачусь. Прям было очень здорово, классно, спасибо. Шикарный концерт. Ну, во-первых, я никогда не видела, хоть в Абхазии не первый раз, подобных танцев. Всё это очень интересно, национальное. Очень-очень понравилось. Всё, и движение, и мастерство, всё понравилось. Аж захотелось разучить несколько движений. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы араион ауааԥсыра рабжьгарала Беслан Бигәаа араион ахадас иргьежьразы акциа мҩаԥысит. Уи иалахәын зықьҩык инарзынаԥшуа ауаа. Беслан Бигәаа Очамчыра араион ахадас даҭан иаҳхысыз ашықәс мшаԥымзазы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иара илшеит ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа мачымкәа рымҩаԥгара. Аиҭашьақәыргылара мҩаԥысит ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа, имаҷым еиҭашьақәыргылоу ақыҭамҩақәа, ацҳақәа. Араион маҷ-маҷ акәзаргьы аиҭаҿиара амҩа ианылеит. Имаҷмызт араион ахада ԥхьаҟатәи игәҭакқәагьы. Сара дсаӡәыкны абарҭ амитингқәа рымҩаԥгара умак исҭахӡам, аха ԥсыхәа анамоулак иҟамҵаргьы амуазар акәхап. Иахьа ҳаззааиз, шәыззааиз абжьыуаа, аҷкәын араион ахада абри идгылаҩцәа шәоуп. Ҳәара аҭахума, иҟалаз аус изыхҟьаз, иахьа абар ҩымз-хымз ирықәуп, иусураҿ даҟаӡам, иусураҿ даҟаӡам, изыхҟьаз зегьы ижәдыруоуп. Акциа алагара сааҭқәак шаагыз араҟа асиа рҽанырҵон Беслан Бигәаа иргьежьра иақәшаҳаҭу ауаа. Хыԥхьаӡарала урҭ 800-ҩык иреиҳауп. Акциаҿы иқәгылоз иазгәарҭон Беслан Бигәаа ԥхьаҟатәи араион аԥеиԥш бзиа шидырҳәалоз. Очамчыра араион сара митәык наҟ салалом. Аибашьраан ишәхыжәгаз, иаҳхаҳгаз зегьы ижәдыруеит. Амҩа ҿықәа ианыз ақыҭақәа еилаҟәыба сышьҭан. Аха ак хьаас иҟамҵакәа, ацәгьеиԥш шәеидгылан, ишәылшо аҟаҵара шәаҿуп. Уи даара ус бзиоуп. Ҳраион ҩынтә-хынтә исҳәахьеит, аексперимент ҟарҵошәа, аибашьра еилгеижьҭеи 28, 29 шықәса ҵуеит, 14-ҩык, 15-ҩык раҟара араион ахадацәа рыԥсаххьеит. Ари хәыҷык даара ииашамзар ҟалап. Убри актәала, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, абарҭ зегь шәыхьӡала апрезидент иахь аҳәара ҟасҵоит. Ԥсыхәа аманы иҟазар, Бигәаа Беслан иҭыԥ ахь дхынҳәырц азыҳәаны. Акциа анҵәамҭазы уи иалахәыз атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа арезолиуциа рыдыркылеит. Иахьа абра еизаз, дарбанызаалакгьы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу зегьы еидгылеит иахьатәи ргәаанагара аарԥшразы. Агәра ҳгоит, Беслан Владимир-иԥа инапаҵаҟа ҳраион ахаҿра аҽаԥсахуеит ҳәа. Аԥхьаҟа ишьақәырӷәӷәаны имоу игәҭакқәа зегь нагӡахоит ҳәа. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, иахьа абра еизаз зегьы аҳәара ҟаҳҵоит абри аус аӡбараан Очамчыра ақалақь араион ауааԥсыра ргәаанагара шәазхьаԥшырц, алшара ишәҭарц, инапынҵақәа рынагӡарахь агьежьра Бигәаа Беслан Владимир-иԥа. Акциа иалахәыз рахьтә ԥшьҩык рыла ишьақәгылаз аделегациа атәыла ахада иахь иаашьҭын. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥы 1 азы адунеи аҿы иазгәарҭоит аччара жәларбжьаратәи амш. Алаф аччара ауаҩы игәалаҟазаара шьҭырхуеит. Иарбан жәларызаалакгьы рлафҳәара ианыԥшуеит рмилаҭтә ҷыдарақәа. Аччара амш аҽны акультура усуратә платформа Гәымаа аҟны апоезиеи алафи аҩы амаҷареи рыхәылԥаз мҩаԥган. Атема иацылҵоит Шьазина Ханагәлоуԥҳа. Зықәрахь инеихьаз аӡәы, маҭәақәак ааихәарц ибзианы иидыруаз ԥҳәыск лҿы днеит. Абри искуа амаҭәа сгәаԥхеит, шаҟа мааҭ иаԥсоузеи ҳәа длазҵааит. 800 мааҭ иаԥсоуп, аха ҳахьеибадыруа азын 1000 мааҭ ҳәа иусҭоит, иҳәеит. Иӡырҩуаз џьишьан сааҭк дцәажәон. Ишымӡырҩуаз анеиликаа, даҽа сааҭк ациҵеит. Абас лафла иҭәыз ахәылԥаз иацыз алахҿыхра рныԥшит уи иалахәыз зегьы. Аччабжьи агәалаҟазаара бзиеи реиԥш иҟаз ацәаныррақәа рзыннажьит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи ҳпарадистцәеи рықәгылара. Алаф бзиа ауаҩы иԥсы аԥсҭазаарахь ҿыцны дархынҳәуан. Иԥсы ҭанаҵон, агәамч инаҭон, игәахәышәтәуан, иԥсы арыцқьон. Ус анакәха, абри аԥсуаа абрысҟак аҭоурых ӡеибафара иалсны, абрысҟак аҭоурых аҿы ахьанҭара зхызгаз, измырӡыз, иҟалап, абри рлафҳәашьа акәзар ҟалап. Алафҳәарагьы ҟазарак иаҩызоуп, уи иахьаҭыԥу еиԥш, зынӡа иахьаҭыԥымгьы ыҟоуп. Иҟалалоит ианаамҭоу иҳәоу алаф иабзоураны аҭагылазаашьа арԥшӡареи уи алҵреи еиҳа ианыманшәалахо. Аԥсуаа ҳҿы аханатә аахыс алаф аҳәашьа, алаф азнагашьа, алаф ииашаны адкылашьа амч дуӡӡа аман. Уи акультура дуӡӡа иахьагьы ҳажәлар ирыцуп. Уи еиҳарак аԥсҭазаараҿы егьа инуадаҩу аамҭақәа рзы аԥсуа ицәыригоит илаф, ицәыригоит иччаԥшь. Ус акәзар, алаф зҳәо ажәлар ирымоуп аԥсҭазааратә шанс. Ҳәарада, алаф ҳаԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит, аха аӡәы уи изеилымкаар, идимкыларгьы ҟалоит, даҽаӡәы уи алаф еиҳагьы узырччо жәақәак нациҵоит. Ажәакала, ауаа зегь шеиԥшым еиԥш, алаф ишазыҟоугьы еиԥшӡам. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аханатә аахыс рлаф еибыҳәашьа даҽа ҵакык амоуп. Урҭ алаф еибыҳәашьа, аччашьа, аԥсҭазаара агьама абашьа иақәшәон. Ҳаԥсуа литература аҭоурых аҿы, иара аҿиарамҩаҿы, алафи аиумори асатиреи даара иӷәӷәоу ҭыԥ ааныркылеит, аиаша азыҳәан. Даҳгәалаҳаршәап Леонти Лабахәуа, даҳгәалаҳаршәап Кьыршьал Чачхалиа, даҳгәалаҳаршәап Алықьса Лашәриа, даҳгәалаҳаршәап Котик Ацлариа ипародиа хазынақәа, епохак арҿиеит иара убри аганахьала иҟаиҵаз, егьырҭ ажанрқәа рҿгьы атәыла ирԥхон, абаҩхатәратә ааирԥшуан, аха иара убас даҳгәалаҳаршәап Шоҭа Чкадуа, иахьа ҩынтә-хынтә чаирама ҳгәалашәахьеит ара ҳахьеицәажәоз. Аныҳәатә еиԥылараҟны ихатә пародиақәа наигӡеит Адамыр Гәынба. Урҭ рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны ахәаԥшыҩ иҿаԥхьа ицәыригазгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа адиректор Руслан Ҳаџьым, уи сыҟаҵашьа ҟоумҵан иҳәеит, аха уигьы исзымгәаӷьит. Говорю, что мне делать, слушай, здесь любой концерт, я буду, что, я кто такой, что ли, слушай, я, любой концерт, я бесплатно, слушай, я не буду пускать, слушай, сюда. А как мне кто оплачивает, слушай, это надо оплачивать, слушай. Баҭал Самсон-иԥа Кобахьиа ипародиа. Понимаете вообще, как сделать так, чтоб старое и новое сочетались? Ну ты никак не сделаешь, учущерги. Ну, девочки, знаете, что я не понимаю вообще? Гунда Саканиа ажәеинраала данаԥхьо, схәы-сжьы қаққаӡа иларгылоуп, девочки. Ну, это не дай бог вообще. Иарбан аамҭазаалак аҵакы змоу алаф хадоуп. Иахьатәи ҳалацәажәозар, уи маҷны иҳаҳауеит. Аччара амш азы зеиԥш ыҟам аамҭоуп аԥсуа лаф ала ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Ҳаиланагеит авирус зыжәла нҵәаз аҭыԥҳа ба бқьышәқәа наҟ бырнах ҳәа онлаинла ҳаибагәыӡлап сымҳәази. Апарламент ахь ахьӡуп, Гәында нас депутатс дцон ҩыџьарак. Иаашьҭалҵан минауаҭра, Гәында ддәықәлеит депутатра. Ишахәҭоу аԥсшәаҵәҟьа рҳәауам, иаадмырҵакәагьы схынҳәуам. Нас дара абжьы ҭира анаҟаз шәгәалашәоит, амшқәа цәгьала ицәгьан, ҳнарывагылан иӡараҳгартә егьырҭ аамҭа ҳмоуит, убарҭ амшқәагьы рызкны. Еиқәыбгаша амшгьы хымжьеит, ҳкандидатцәа рыжәлар рзымжьеит. Акультура усуратә платформа Гәымаа аҟны рҽазыршәоит ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылаша еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, жәларбжьаратәи аччара амшгьы изаҩымсит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аплатформа Гәымаҿы абыржәы мызкы ирылагӡаны имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аиқәшәарақәа, Аԥсны аҩнқәеи аӡқәеи имҩаԥырго аицлабра иалагӡаны. Нас иҳаӡбеит абас иахьа аччара амш иазку еидкыланы апоетцәа еизганы имҩаԥаҳгарц, абас ахәылԥазы ауаа еидтәаланы алаф ахьырҳәо, иара ишыжәдыруа еиԥш, алаф иара аҩы есымша еицуп, насгьы апоезиа ирацәаӡаны, аҩи арыжәтәи изызку рацәоуп. Аччара жәларбжьаратәи амш мацаразы акәымкәа, еснагь агәырӷьареи алафи шәыгымзааит, агәалаҟазаара бзиа шәыԥсҭазаара иахәҭакзааит. Сбышьҭоуп, сБеатрича, бара смуза, бара сыча, бара сыхаара сконфеҭ, ибмуӡар азҩа багеит. Бычла бдала, бычла бдала, апоет игәы былла, апоезиа ақәаԥ сыршҟьеит, сыҳәызбақәа зегьы сххьеит, бара сыхаара сконфеҭ. ибымуазар азҩа багеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабшеи амҽышеи ахәылбыҽха аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалар алшоит. Уахынла 11, 16, ҽынла 19, 24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.